e mai veitalevi tu ena yakavi nikua. Dua na noda vakasoso vei ira na talatala ena yakavi edaidai. Io. Dua ga na yaca. Yaca i Jisu. Dua ga na yaca au kila, e kilai levu e vuravura, ena veivanua kece sara, na yaca ni bula, na yaca koya. Veimataqali mate era bula, na paralase, na vukavuka, era rai na mataboko kei na gera, na lokiloki era lako rawa. Na yaca ni bula, na yaca i Jisu, na yaca tale, sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna, e dredre na bula se rawarawa. O na kunea na vakacegu ena veigauna. Niu a davo voli mai Peciseita, e sega e dua e tuberi au. Ni veigauna kece a valati na wai, au bera voli ga. E qai tarogi au na iVakabula, au kaya ni sega e tuberi au. Ni sega ni kila ni sa i Jisu ga na noqu vuniwai. Aleluya. O yaca ni bula. O na yaca i Jisu, na yaca tale, sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna, e dredre na bula se rawarawa. O na kunea na vakacegu ena veigauna. Na wekaqu, o yau sa sivia na 30 na yabaki noqu vakayagataka tu na yaca oqo era bula kina na tamata. Sega ni sa veisau. Na wai mai na tadra dave, tekivu ga vakalailai sa oti tale. Na wai vakaviti. Yaca i Jisu na yaca ni bula. O na yaca i Jisu na yaca tale, sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu. Hallelujah. E vu ni marau ena veigauna, e dredre na bula se rawarawa. O na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna. Yaca ni bula, yaca i Jisu na wekaqu. Sa sivia e 30 na yabaki noqu vakayagataka tu mai na yaca i Jisu. Tu cake na wheelchair, bula na cancer, vakaluveni na sega ni vakaluveni, 10 vakacaca na yabaki. Au sega ni na veisautaka seu cakitaka tale vakadua na yaca oqo. Sa rui yaca kaukauwa ka yaca qaqa. Vakadinadinataka tiko o vuravura ena cakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele, vakadinadinataka tiko kina na kaukauwa kei na mana ni yaca oqo. Vakayagataka, vakayagataka, vakayagataka. Au e sega tale ni dua na mequ wai e dau soli vei au. Au lako i valenibula, cekitaki noqu dra, noqu suka. Ia me dua na wainimate au vakayagataka e sega. Au na mequ wainimate Na yaca i Jisu. Na mate cava ga e tarai au mai, au vakayagataka. I apply the name of Jesus. Koya e cecere cake, e sega na bula ena vukuna e dua tani. Sega tale ga na yaca e soli tu na ruku i lomalagi me bula kina tamata. Na yaca i Jisu ga na Cakacaka 4:12. No other name. No other name but the name of Jesus Christ. Pita kei Joni na valenisoro, yabaki 48 tu na nona lokiloki. 48 lokiloki. Kere sede, sega ni vakabulai koya. Ka kece e soli vua, sega ni vakabulai koya. E sega vei keirau na ka o vinakata mai qori. We have no money. But we have something to give to you in the name of Jesus Christ. Yaca i Jisu. Gauna ga e tukuni kina yaca i Jisu, tarai. Koya na 48 na yabaki ya, e tu cake, cici, lako, rika, lade, marau. Bogi nikua rawa ni nomu tale ga na itukutuku ya. Rawa ni nomu ena bogi nikua. Nomu. Nomu. Sa sega ni vakabulai iko rawa e dua na ka e tu vuravura qo. Yaca i Jisu, au sa vunau sara tiko ga ni qo. Na inaki ni tiko qo me mai tukuna o Jisu. Au sa tukuna Jisu yani, au sa vunau sara tiko ga qo. O kaqu tukuna vei koya tiko sa bau, nomu leqa qori o Jisu ga. Nomu leqa tiko qori o Jisu ga. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Jisu ga. Bula ena nodatou vanua o Jisu. Ni lako vei Jisu, ni qaravi Jisu. Ni qaravi Jisu sara vakavinaka mo ni bula. Koya ga e qaravi koya na sereki ena galala. Qaravi koya, masu vua. Rauta tiko na, sa rauta mada na gunu yaqona vakalevu, moce vakasivia. Gunu yaqona vakalailai, masu vakalevu. Emeni. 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 Mo ni bula, me ra bula ira na luveda tu qo. Me tadola na matanikatuba lelevu vei ira na gone. Rawa na vuli torocake, rawa na cakacaka. Ni masu vakalevu, ni gunu yaqona vakalailai. O, sa caci au ira na qase tiko qo. Talega au ni qai caci au. Au sa marau niu sa tukuna vei kemuni e dua na dina o ni sega tu ni kila. Sureti iratou na stage boys.